א גוט פורים מיינע טייערע ידידים חברי השיעור, מיר הייבן אן היינט בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף ס"ח עמוד ב', מיר הייבן אן די לעצטע זיבן שורות אויף דף ס"ח עמוד א', דערציילט די גמרא, ההוא ינוקא ס'איז געווען א בעיבי דאשתפך חמימיה, ווייטער אזוי ווי די גמרא האט פארציילט ביז יעצט, די הייסע וואסער האט זיך אויסגעגאסן, ממילא מען האט נישט געקענט מאכן די ברית, וואס מען האט געטון דעמאלטס מען פלעגט וואשן די קינד פארן ברית, און יעצט וויבאלד ס'איז נישטא די הייסע וואסער האט מען נישט געקענט מל'ען דעם קינד. אמר להו רבא, אמר להו רבא האט רבא געזאגט, איך האב הייסע וואסער ביי מיך, ס'ליגט אבער אין מיין חצר, און פון אין מיין חצר צו דארט ווי די בעיבי ליגט קען מען דאך נישט טראגן, מ'האט נישט געמאכט קיין עירובי חצירות. האט ער געזאגט, איך האב א עצה. האט ער געזאגט אזוי, פנו לי מאני מבי גברי לבי נשי, נעמטס ארויס פון מיין צימער מיינע זאכן, און לייג עס אריין אין די צימער פון הינטן דארט ווי די פרויען זענען געזעסן, ס'הייסט רבא האט געהאט א הויז וואס איז געווען דארטן דריי צימערן, די פראנט איז געווען זיין צימער וואס האט געקענט ארויסגיין צום חצר, פון הינטער דעם איז געווען נאכאמאל נאך צוויי צימער וואס די פרויען האבן געוואוינט דארטן. איז האט ער געזאגט פנו לי מאני מבי גברי לבי נשי, ואיזיל ואיתיב התם, דעם שבת וועל איך גיין איך וועל זיצן דארטן, ואיבטל להו הא חצר, און איך וועל מבטל זיין מיין חצר וואס די הייסע וואסער ליגט אין חצר, וועל איך זיי מבטל זיין צו די שכן אקעגן איבער וואס די בעיבי איז דארטן, און ממילא די מינוט וואס איך האב מבטל געווען מיין חצר, פשט איז באלאנגט עס דאך צום שכן וואס וואוינט אקעגן איבער, אויב אזוי קען ער יעצט אריין גיין אין דעם חצר נעמען די הייסע וואסער און צוריק אהיים ברענגען צו זיך. איז פארוואס האט רבא געזאגט אז מען דארף ארויסנעמען זיינע קליידער, זיינע זאכן אריינצולייגן צו די בי נשי אין די הינטערע צימער, ווייל ער האט מורא געהאט אז יעדן שבת איז דאך געווען צוגעוואוינט אז ער נעמט זיינע זאכן, ער גייט פון די הויז אריין צו די חצר, פונעם חצר צוריק אריין צו די הויז, ווייל ס'איז דאך זיינס, פון זיין אייגענע רשות צו זיין אייגענע רשות מעג ער דאך גיין, און ממילא כדי עס זאל נישט האבן קיין מכשול האט ער געזאגט נעם מיינע קליידער, נעם אלעס ארויס פון די ערשטע צימער, לייג עס אריין צו די בעק פון דארטן קען מען נישט ארויסגיין צו די חצר, אזוי וועל איך נישט צוקומען צו טראגן צום חצר, ווייל דעם שבת האב איך מבטל געווען מיין חצר צום שכן. אמר ליה רבינא לרבא, האט רבינא געזאגט צו רבא, והאמר שמואל, אין ביטול רשות מחצר לחצר, האט אים געפרעגט, ווי אזוי קענסטו גיין מבטל זיין דעם חצר וואס דו האסט צום שכן אקעגן איבער, די הלכה איז שמואל זאגט דאך אין מבטלין מחצר לחצר, דאס הייסט איך קען נישט נעמען מבטל זיין מיין חצר צו איינער וואס וואוינט אין א צווייטע חצר, ווען איז געזאגט געווארן די הלכות ביטול אז איך קען מבטל זיין מיין חצר? דאס איז דווקא א שכן וואס וואוינט לעבן מיר, ער האט בעצם אויך א חלק אין דעם חצר, נאר וואס איך האב דאך אויך א חלק, וויל איך מבטל זיין מיין חלק צו יענעם, דאס קען איך טון, אבער גיין מבטל זיין מיין חצר צו איינעם וואס וואוינט אין א צווייטע חצר, האט דאך שמואל געהאלטן אין מבטלין רשות מחצר לחצר, און ממילא פרעגט ער אים וואס וועט דיך העלפן אז דו גייסט מבטל זיין, דו קענסט דאך בכלל נישט מבטל זיין צו א שכן וואס וואוינט נישט ביי דיך. אמר ליה האט אים געזאגט ניין, אנא כרבי יוחנן סבירא לי, איך האלט אזוי ווי רבי יוחנן, וואס ער קריגט זיך אויף שמואל, דאמר יש ביטול רשות מחצר לחצר, שמואל זאגט טאקע מען קען נישט מבטל זיין, אבער איך האלט אזוי ווי רבי יוחנן, רבי יוחנן האט קלאר געזאגט אז אפילו דו האסט א שכן וואס וואוינט נישט אין דיין חצר, אזוי ווי די גמרא געזאגט פריער וויבאלד מען קען מאכן א עירוב, בעצם קען מען מבטל זיין צו א שכן, אפילו ער וואוינט נישט ביי דיך אין חצר, ממילא זאגט רבא ביסט גערעכט לפי שמואל, טאקע קען איך נישט מבטל זיין מחצר לחצר, אבער אין דעם האלט איך נישט אזוי ווי שמואל, איך האלט יא מבטלין, איך האלט אזוי ווי רבי יוחנן, און ממילא בין איך מבטל מיין חצר, אויב אזוי קען יענער יעצט קומען ביי מיך אין שטוב און נעמען די הייסע וואסער, אין מיין חצר צו נעמען די וואסער, יעצט וואס איך האב געטון פאר מיך, זאל נישט קומען קיין מכשול, זאל נישט קומען קיין תקלה, איז ארויסגעגאנגען, געגאנגען פון זיין צימער ארויס פון די צימער און געגאנגען צו די הינטערע צימער, זאל נישט ארויסקומען קיין מכשול. פרעגט די גמרא, ואי לא סבר לה מר כשמואל, פרעגט אים ווייטער אז דו האלטסט שוין רבא, אז דו האלטסט נישט אזוי ווי שמואל, אויב אזוי ניתיב מר בדוכתיה, פארוואס דארפסטו גיין אין די הינטערע צימער, בלייב אויפן פלאץ ווי דו ביסט, וניבטל להו לדידהו, און זיי מבטל פאר דיין שכן אקעגן איבער אזוי קען ער אריינקומען, אזוי קען ער קומען אין די חצר נעמען די הייס וואסער, וניהדרו אינהו וניבטלו ליה למר, און יעצט דיין שכן די מינוט וואס ער האט גענומען די הייסע וואסער, ער דארף שוין נישט האבן דיין חצר, זאל עס צוריק מבטל זיין צו דיך רבא, דהאמר רב, רב האט דאך געזאגט מבטלין וחוזרין מבטלין. ס'איז דא א מחלוקת צווישן רב מיט שמואל צו א מענטש קען מאכן ביטול און שפעטער יענער זאל עס קענען צוריק מבטל זיין, אבער זאגט ער אבער דו האלטסט שוין ממילא נישט אזוי ווי שמואל, נו אויב אזוי קענסטו דאך שוין אזוי טון ווי רב, רב האט דאך געזאגט מבטלין וחוזרין מבטלין, און ממילא מאך אזוי, דו געב עס פאר דיין שכן, דיין שכן האט יעצט זיין חצר קען ער נעמען די הייסע וואסער, שפעטער מינוט וואס די הייסע וואסער ליגט צו אים זאל ער עס צוריק מבטל זיין צו דיך, און ממילא דעם שבת קענסטו בלייבן נארמאל אין דיין צימער. האט אים געזאגט, ניין, אנא בהא כשמואל סבירא לי, לגבי דעם פרט צו איך קען יא מאכן אזא שפיל, דאס הייסט איך קען מבטל זיין וחוזר מבטלים, אין דעם האלט איך אזוי ווי שמואל, דאמר וואס ער האט געהאלטן, אין מבטלין וחוזרין מבטלין, מען קען נישט טון אזא זאך, איך קען נישט מבטל זיין צו א צווייטן, און שפעטער יענער זאל צוריק מבטל זיין צו מיך. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, דאס הייסט אזוי, לגבי דעם חלק צו מבטל זיין מחצר לחצר, דאס האלטסטו נישט אזוי ווי שמואל, דאס האלטסטו אזוי ווי רבי יוחנן, לגבי דעם פרט צו איך קען עס מבטל זיין און שפעטער צוריק נעמען, דאס האלטסטו אזוי ווי שמואל, דאס הייסט דו שפרינגסט אויף צוויי חתונות, איין זאך האלטסטו יא אזוי ווי שמואל, איין זאך האלטסטו נישט אזוי ווי שמואל, פרעגט ער אים ולאו חד טעמא הוא, איז די סיבה פון שמואל דען נישט די סיבה פארוואס ער זאגט מען קען נישט גיין מבטל זיין וחוזר מבטלין, איז דאס נישט די זעלבע טעם ווייל איך קען נישט מבטל זיין מחצר לחצר און ער איז מסביר מאי טעמא אין מבטלין וחוזר מבטלין פארוואס זאל שמואל הייסן האלטן אז מען קען נישט מאכן א ביטול און שפעטער צוריק נעמען וחוזר מבטלין לאו משום דכיון דבטליה לרשותיה אסתלק ליה מהכא לגמרי ווייל וואס האט שמואל געלערנט? וואס מיינט ביטול? ביטול מיינט אז ווען איך בין מבטל מיין חלק איז פשט איז איך געב עס איבער פאר יענעם און יעצט איז עס אינגאנצן יענעם, מיט מיך האט עס גארנישט מער, איך בין אינגאנצן מער נישט די באלעבאס פון דא, איך האב נישט קיין שום שייכות מער נישט צו די חצר. און ממילא, והוה ליה כבן חצר אחרת, קומט דאך אויס אז דו רבא ווען דו האסט געווען מבטל דיין חצר, איז האסט ביסטו יעצט געווארן אויס בן חצר, דו האסט בכלל נישט מער קיין שייכות צו דעם חצר, ואין ביטול רשות מחצר לחצר, האט דאך שמואל געהאלטן איז אין ביטול רשות מחצר לחצר, אויב אזוי מאי נמי לא לבטל, איז זאגט ער אים אזוי, די גאנצע סיבה פארוואס שמואל האלט אז אין מבטלין וחוזר מבטלין קומט דאך נאר ווייל ער געהאלטן, וואס מיינט ביטול? ביטול מיינט אז איך נעם מיך אוועק אינגאנצן פון דעם פלאץ, אז איך נעם מיך אוועק אינגאנצן פון דעם פלאץ, אז דו ווילסט שפעטער מאכן חוזר מבטלין, קומט דאך אויס אז ער איז חוזר מבטל צו א פרעמדע מענטש, און יענער מענטש האט נישט קיין שייכות צו דעם פלאץ, און ממילא ווילאנג איך האלט אז אין מבטלין מחצר לחצר איז דאס א פראבלעם, ווייל איך קען נישט יעצט גיין מבטל זיין צו א נייע פרעמדע מענטש ווייל אין מבטלין מחצר לחצר. אויב האלט איך אזוי ווי רבי יוחנן אז מבטלין מחצר לחצר, און מילא אין הכי נמי אז די ערשטע ביטול איז געווען א גוטע ביטול, אבער ווען יעצט ווען ער מאכט חוזר מבטלין, גייט מיר נישט אן אז ער איז א פרעמדע מענטש, ווייל איך קען דאך מאכן מחצר לחצר, איך מעג לכתחילה גיין צו א פרעמדע מענטש מבטל זיין. נאר וואס, שמואל האט דאך געהאלטן, אין מבטלין מחצר לחצר, און ממילא וויבאלד אין מבטלין מחצר לחצר, קען יענער יעצט נישט צוריק געבן צום ערשטן באלעבאס, ווייל דער ערשטער באלעבאס איז נישט קיין באלעבאס דארטן, און ממילא פרעגט ער מאי נמי לא לבטל, אויב אזוי טאמער דו גייסט מיט די שיטה דו האלטסט אז מען קען נישט מאכן חוזר מבטלין, אויב אזוי מוזטו דאך האלטן אז די ערשטע ביטול איז אויך נישט קיין גוטע ביטול, ממילא זאגט ער אים דו קענסט נישט שפרינגען אויף צוויי חתונות, די חלק וואס איך זאג אז מען קען נישט גיין חוזר מבטלין, פארוואס קען איך נישט גיין חוזר מבטלין זיין? ווייל ווען דו געבסט עס צוריק געבסטו עס פאר א פרעמדע מענטש, אבער געבן פאר א פרעמדע מענטש איז דאך נאר א פראבלעם טאמער איך האלט אז מען קען נישט מבטל זיין פון איין חצר צום צווייטן חצר, אויב האלטסטו מען קען מבטל זיין מחצר לחצר אזוי ווי רבי יוחנן געהאלטן, איז צוריק געבן צו א פרעמדע מענטש נישט קיין שום פראבלעם, אויב אזוי קען איך אויך מאכן מבטלין וחוזר מבטלין, און ממילא זאגט אים אז דו האלטסט אזוי ווי שמואל לגבי דעם פרט אז מען קען נישט חוזר מבטל זיין, מוזטו אויכעט האלטן אז דו קענסט נישט מאכן מחצר לחצר, און אויב אזוי פרעגט אים ווי אזוי האסטו געקענט איבערגעבן פאר יענעם און זאגן ווייסט וואס נעם דיר מיין חצר איך בין מבטל מיין חצר צו דיר זאלסט קענען נעמען די הייסע וואסער. זאגט די גמרא ניין, האט רבא אים געענטפערט, התם היינו טעמא, כי היכי דלא הוי מילתא דרבנן כוכבא ואטלולא, ער זאגט אים די חלק פארוואס א מענטש קען נישט מאכן חוזר מבטלין, פארוואס קען איך נישט געבן פאר מיין חבר מבטל זיין, שפעטער זאל ער קענען צוריק מבטל זיין פאר מיך, האט נישט קיין שייכות צו צו איך בין יא מבטל מחצר לחצר צו נישט. אין אמת אריין האלט איך אזוי ווי רבי יוחנן מען קען יא מבטל זיין מחצר לחצר. איי פארוואס קען איך נישט מאכן ביטול און שפעטער עס צוריק נעמען? זאגט די גמרא ווייל ס'זעט אויס ווי איך מאך חוזק אז איין שבת הייסט איך זעה שבת אינדערפרי טראגט ראובן, שפעטער נאכמיטאג טראגט שמעון, ממילא דו מאכסט דא חוזק, איך פארשטיי נישט, דו האסט יא מבטל געווען האסט נישט מבטל געווען, און ממילא זאגט רבא די סיבה פארוואס איך קען נישט מאכן ביטול און שפעטער חוזר מבטל איז פשוט ס'זאל נישט אויסזען ווי חוזק, אז איך זעה אז דו שפילסט ארום, היינט געב איך עס פאר יענעם, שפעטער געב איך עס פאר יענעם, דאס זעט אויס ווי חוזק, ממילא וועגן דעם דאס איז די סיבה פארוואס איך קען נישט מאכן ביטול און שפעטער עס צוריק נעמען. נאר וואס, דו מוזט אז דו געסט עס, געסט עס פאר יענעם אינגאנצן. אבער לגבי דעם חלק צו איך קען מבטל זיין צו א מענטש וואס וואוינט נישט אין מיין חצר, זאגט רבא אוודאי דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, און ממילא זאגט ער לגבי דעם דין צו איך וויל מבטל זיין צו א מענטש וואס וואוינט נישט אין מיין חצר, דאס האלט איך אזוי ווי רבי יוחנן, און ממילא קען איך איבערגעבן די וואסער, איך קען איבערגעבן מיין חצר צו מיין שכן זאל קענען נעמען די וואסער. מה שאין כן לגבי די דין פון חוזר מבטלין עס צוריק נעמען, דאס האלט איך מען קען עס נישט טון, ווייל ס'זעט אויס ווי חוזק, און מילא האט ער געטון זייער גוט, איז ער געגאנגען אין די צימער פון אונטער זיך, כדי עס זאל נישט אויסקומען קיין מכשול, און האט ריכטיג מבטל געווען זיין חצר צום שכן, אזוי קען ער יעצט ארויסנעמען די הייסע וואסער דעם שבת. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, גופא האט מען יעצט דערמאנט אזא מחלוקת, רב אמר מבטלין. וחוזרין מבטלין, ושמואל אמר אין חוזרין מבטלין וחוזרין. האט מען געהאט די מחלוקת, רב האט געזאגט מבטלין וחוזרין מבטלין, ס'הייסט איך קען גיין צו מיין שכן און זאגן איך בין עס מבטל צו דיך, שפעטער קען ער עס צוריק נעמען, ושמואל אמר אין מבטלין וחוזרין מבטלין מען קען נישט טון אזא זאך, אז דו האסט מבטל געווען פאר יענעם, בלייבט עס זיינס און דו קענסט נישט צוריק נעמען דעם שבת. זאגט די גמרא, לימא רב ושמואל בפלוגתא דרבנן ורבי אליעזר קמיפלגי. אפשר לאמיר זאגן אז די מחלוקת צווישן רב און שמואל איז תולה אויף א מחלוקת צווישן רבנן מיט רבי אליעזר. וואס הייסט אונז האבן געהאט א מחלוקת צווישן רבנן מיט רבי אליעזר, וואס איינער, רבנן האבן געהאלטן המבטל רשות חצירו לא ביטל רשות ביתו, דאס הייסט צו זאגן ווען א מענטש זאגט איך בין מבטל מיין חצר דעם שבת, געבט ער נישט מיט זיין הויז, רבנן האבן געהאלטן די הויז מיטן חצר צוויי פארשידענע זאכן, ווען איך בין מבטל מיין חצר בין איך מבטל די חצר, די הויז האט נישט קיין שום שייכות, איך וואוין ווייטער אין דעם הויז. מה שאין כן רבי אליעזר געהאלטן ניין, ווען א מענטש איז מבטל די חצר קומט עס צוזאם מיט די הויז, און בעצם מיינט ער צו זאגן דעם הויז וויל איך אויך מבטל זיין. און ממילא וויל די גמרא עס צושטעלן די צוויי מחלוקת צווישן רב און שמואל אז דאס האט א שייכות מיט רבנן מיט רבי אליעזר, און די גמרא איז מסביר יעצט, לימא רב ושמואל, לימא רב ושמואל בפלוגתא דרבנן ורבי אליעזר קמיפלגי, פארוואס? דרב דאמר כרבנן, מיר זאגן אזוי, רב וואס האלט אז חוזרין ומבטלין, ער וועט האלטן אזוי ווי רבנן, דאס הייסט צו זאגן אז רבנן זאגן דאך אז רב זאגט אז וואס מבטלין וחוזרין מבטלין אז איך קען עס צוריק נעמען, פארוואס קען איך עס צוריק נעמען? וויבאלד איך בין בעצם א מענטש דא, איך האב נאך א הויז דארטן, ווייל איך האלט אזוי ווי רבנן, ווען איך מאך ביטול געב איך נאר אוועק מיין חלק אינעם חצר, און ממילא וויבאלד איך האב נאך די הויז, פשט איז בין איך דא באלעבאס, אז איך בין דא באלעבאס בין איך א מענטש פונעם חצר, און ממילא קען איך זאגן אפילו דו ווילסט זאגן אז מען קען נישט מבטל זיין מחצר לחצר, אבער למעשה וויבאלד איך האב נאך די הויז, אז איך האב נאך די הויז פשט איז וואוין איך אין דעם חצר בין איך נאך א שטיקל בעלות דא, איז הגם איך האב מבטל געווען מיין חצר, הגם איך האב אוועקגעגעבן מיין חצר, דאס שטערט מיר נישט, און ממילא וויבאלד איך בין נאך א שטיקל מענטש דא, אויב אזוי קען איך אויך מבטל זיין און שפעטער עס צוריק נעמען. פארוואס? ווייל איך געב עס נישט צוריק צו א פרעמדע מענטש, איך געב עס צוריק צו די ערשטע owner, און ער איז נאך שטיקל באלעבאס דא ווייל ער האט נאך זיין הויז אויכעט. מה שאין כן ושמואל, שמואל וואס האט געהאלטן אז וואס? אז מען קען נישט צוריק נעמען אז אין חוזרין ומבטלין, אז די מינוט האסט איבערגעגעבן פשט איז האסט עס געהעריג איבערגעגעבן, דאמר כרבי אלעזר, ווייל ער האלט אזוי ווי רבי אלעזר, וואס רבי אלעזר געהאלטן אז ווען דו ביסט מבטל די חצר קומט מיט די הויז אויכעט, אז דו געסט מיט די חצר מיטן הויז איז פשט ווערסטו ווי א פרעמדע מענטש דא, אז דו ווערסט א פרעמדע מענטש האב איך א פראבלעם פון מבטלין, אין מבטלין מחצר לחצר, א פרעמדע מענטש מבטל זיין יעצט אויף שבת, פשט איז דו ביסט א נייע מענטש, דאס פאלט אריין אין די פראבלעם פון חוזר פון מבטלין מחצר לחצר. און ממילא וויל די גמרא זאגן, לכאורה, די רב מיט שמואל, צו מען האלט יא חוזר מבטלין צו נישט חוזר מבטלין, איז תולה אויף רבנן מיט רבי אליעזר. רב וועט האלטן אזוי ווי רבנן, און ממילא וויבאלד איך האלט אזוי ווי רבנן פשט איז איך האב נאך א שטיקל בעלות דא, אויב אזוי קען איך טאקע צוריק נעמען שפעטער דעם ביטול, דאס הייסט איך קען עס מבטל זיין צו יענעם, איך בלייב למעשה דא און יענער געבט עס צוריק צו מיך, פשט איך בין נישט קיין פרעמדער מענטש, פאלט עס נישט אריין אין דעם פראבלעם פון איך געב עס צו א מענטש וואס וואוינט נישט אין מיין חצר. מה שאין כן שמואל האט געהאלטן ניין, אין מבטלין וחוזרין מבטלין, פארוואס? ווייל ווען איך געב אוועק מיין חצר געב איך אוועק מיין הויז אויכעט, אויב אזוי קומט אויס יעצט בין איך א פרעמדע מענטש דא, אז איך בין א פרעמדע מענטש האב איך א פראבלעם פון מבטלין מחצר לחצר. זאגט די גמרא, אמר לך רב, זאגט רב ניין, אנא דאמרי אפילו לרבי אליעזר, ביסט נישט גערעכט, איך קען האלטן אפילו לפי רבי אליעזר, אז אפילו איך זאג מבטלין וחוזרין מבטלין, קען איך נאך אלץ האלטן אזוי ווי רבי אליעזר, וואס רבי אליעזר געהאלטן המבטל רשות חצירו איז רשות ביתו ביטל אז ער געבט מיט זיין הויז אויכעט, ווייל עד כאן לא קאמר רבי אליעזר, ביז ווען זאגט רבי אליעזר ווען אז די הויז פאלט מיט, אז דו געסט ביסט מבטל דיין פלאץ גייט מיט די הויז אויכעט, התם דאס איז דווקא דארט המבטל רשות חצירו רשות ביתו ביטל. פארוואס? משום דבבית בלא חצר לא דיירי אינשי, ווייל טענה'ט רבי אליעזר, ווען דו געסט אוועק, ווען דו ביסט מבטל דיין חצר, א חצר קומט מיט א הויז, א מענטש וואוינט נישט אין א חצר אן א הויז, א חצר קומט מיט א הויז, און ממילא automatically, לגבי ביטול ווען דו ביסט מבטל, גייט מיט די הויז אויכעט. אבל אי לנסתלוקי, מי אמר, אבער ווען ער זאגט איך בין מבטל, פשט זאגט ער אז איך בין מיך מבטל פון דא, איך עקזיסטיר נישט מער אין דעם פלאץ, איך פארליר אלע מיינע זכותים אין דעם פלאץ, זאגט ער ניין, באמת זאג איך אז וואס, חוזר מבטלין, פארוואס חוזר מבטלין, ווייל איך בין דא, איך וואוין אין דעם פלאץ, איי איך האב מבטל געווען, און מיט דעם ביטול גייט דאך מיט סיי די חצר און סיי די הויז, זאגט ער ביסט גערעכט, לגבי ביטול, זאגט איך גייטס צוזאמען, ווייל א מענטש קען נישט מבטל זיין א חצר אן א הויז, אבער דאס נעמט נישט אוועק דעם באלעבאס פון דארט. דארטן, דער באלעבאס וואוינט נאך אלץ דארטן, ער איז נאך אלץ א חלק פון דעם פלאץ, און מילא ווען יענער געט עס צוריק, קען ער קען עס צוריק געבן, ווייל ער ווערט נישט אנגערעכנט ווי א פרעמדער מענטש, די מינוט וואס נישט אנגערעכנט ווי א פרעמדער מענטש, האב איך נישט קיין פראבלעם פון געבן מחצר לחצר, און ממילא זאגט רב, איך קען גיין סיי לפי רבנן, וואס לפי רבנן איז זיכער גוט, ער האט דאך זיין הויז אליינס מילא פשט איז ער וואוינט דאך דארטן, און איך קען אפילו גיין לפי רב לעזער, כאטש וואס איך געב אוועק מיין הויז, איך געב עס נאר אוועק אויף אזוי ווייט אויף ביטול, אבער צו זאגן אז איך אליינס עקזיסטיר נישט דא, דאס טוט ער שוין נישט. ושמואל אמר, און שמואל זאגט די זעלבע זאך, אנא דאמרי אפילו כרבנן איך קען האלטן אפילו אזוי ווי רבנן, דאס הייסט אפילו איך זאג אז אין מבטלין וחוזרין ומבטלין, דו קענסט נישט געבן און שפעטער עס צוריק נעמען, קען איך נאך אלץ האלטן אזוי ווי רבנן, אז ווען דו געסט אוועק געסטו נאר אוועק דיין חצר, ווייל עד כאן לא קאמרי רבנן התם. ווען זאגן רבנן דארטן אז ווען ער איז מבטל איז ער נאר מבטל די חצר, אלא מאי דבטיל בטיל, ווייל דער מענטש זאגט איך וויל מבטל זיין מיין חצר, מהיכי תיתי ער זאל מיטגעבן זיין הויז, ער זאגט קלאר איך וויל מבטל זיין זיין חצר מיינט ער טאקע נאר זיין חצר, ודלא בטיל לא בטיל, די הויז וואס ער האט נישט מבטל געווען, דאס איז נישט אינקלודעד. אבל מאי דבטיל, מיהא אסתלק לגמרי, טענה'ט ער, אבער למעשה פון דעם חצר האט ער זיך דאך יא מסתלק געווען, ער האט געזאגט איך בין עס מבטל פון דיך, און ממילא טענה'ט ער אז יעצט מיט דעם וואס דו האסט אוועק געגעבן מיט דיין חצר, האסטו אינגאנצן אוועק געגעבן דיין חצר, און ממילא די חצר ביסטו א פרעמדער מענטש לגבי דעם חצר, אין הכי נמי דו האסט דיין הויז, ווייל די הויז האסטו נישט מבטל געווען, אבער פונעם חצר ביסטו אינגאנצן א פרעמדער מענטש, אז דו ביסט א גאנצער פרעמדער מענטש פונעם חצר, איז יעצט ווען א שכן וויל עס דיך צוריק געבן, זאגט שמואל האב איך א פראבלעם, ווייל איך קען נישט מבטל זיין צו א פרעמדער מענטש, ממילא זאגט ער אין הכי נמי דו האלטסט דאס הויז, און לגבי דעם הויז הייסט נישט קיין פרעמדע מענטש, אבער לגבי דעם חצר וויבאלד דו האסט אוועקגעגעבן הייסט עס געהעריג אוועקגעגעבן, אז דו האסט געהעריג אוועקגעגעבן דיין חצר, פשט איז ביסטו דא א פרעמדע מענטש, אז דו ביסט דא א פרעמדע מענטש קען איך זיך נישט צוריקגעבן, און ממילא זאגט שמואל, איך קען האלטן, איך האלט טאקע אין מבטלין וחוזרין ומבטלין, איך קען עס נישט געבן און שפעטער צוריק נעמען, אבער דאס קען אפילו גיין לפי רבנן, און ממילא ווען איך געב אוועק די חצר, ווען געב איך טאקע נאר אוועק די חצר און נישט דעם הויז, אבער נאך אלץ לגבי דעם חצר בין איך א גאנץ א פרעמדע מענטש, צוריק געבן א זאך צו א פרעמדע מענטש, האט ער געהאלטן איז א פראבלעם, און ממילא זאגט די גמרא אז סיי רבנן סיי רב קען גיין לפי רב קען גיין לפי רבנן, רב קען גיין לפי רב לעזער, און זעלבע זאך איז שמואל, שמואל קען גיין לפי רב לעזער, און שמואל קען גיין לפי רבנן, עס איז נישט קיין ראיה צו זאגן אז לימא בהא קמיפלגי. איז פרובירט די גמרא יעצט נאך א וועג. אמר רב אחא, זאגט רב אחא בר חנא, אמר רב, לאמיר זאגן ווייטער די מחלוקת, צו איך קען יא מבטל זיין וחוזר צו נישט מבטל זיין וחוזר, וואס רב זאגט מבטלין וחוזרין, און שמואל זאגט אין מבטלין וחוזרין, זאגט ער אז וואס כתנאי, לאמיר זען דאס איז לכאורה א מחלוקת פון תנאים. אונז האבן געלערנט, מי שנתן רשותו והוציא, א מענטש האט מבטל געווען זיין רשות אויף שבת, דאס הייסט צו זאגן, צו מען האט געהאט שכנים, וואס איינער האט פארגעסן צו מאכן עירוב, איז יעצט אז מען האט נישט געקענט טראגן, איז געקומען שבת האט יענער איד געזאגט, ווייסט וואס, איך בין מבטל מיין רשות צו דיך, אזוי כאטשיג דו זאלסט קענען גיין דארטן. איז יעצט וואס איז געשען, והוציא, אינמיטן שבת גייט יענער איד וואס האט מבטל געווען, לאמיר רופן שמעון, און ער נעמט ארויס זיינע כלים, ער הייבט אן ארויסצוגיין אויפן חצר, מיט דעם וואס ער האט דאך מבטל געווען זיין חצר צו ראובן, די פשט איז ראובן מעג ארויס גיין פון זיין הויז צו די חצר אדער פארקערט, אבער דער שמעון, ער טאר דאך נישט טראגן פון זיין אייגענע הויז אריין צו די חצר, ווייל ער האט מבטל געווען זיין חצר צו יענעם, פשט איז האט ער נאר נאך זיין הויז, אבער די חצר האט נישט קיין שייכות דארטן. יעצט והוציא האט יא ארויסגענומען. איז זאגט די גמרא בין בשוגג בין במזיד סיי האט ער ארויסגענומען זאכן בשוגג, סיי האט ער ארויסגענומען במזיד, אוסר אסר'ט ער דברי ר' מאיר, זאגט ר' מאיר, אז די מינוט וואס דו האסט ארויסגענומען א זאך, פשט ווייזטו אז די גאנצע ביטול וואס דו האסט געמאכט איז בעצם גארנישט, יו נאליפייד די גאנצע ביטול וואס דו האסט געמאכט, און ממילא אסור, יעצט איז פאר יעדער איינעם אסור צו טראגן, ווייל דער שמעון האט צוריק גענומען זיין בעלות, הגם ער האט געמאכט ביטול, אבער וויבאלד ס'איז נישט פארקויפט, ס'איז נישט קיין שטארקע זאך, די מינוט וואס דו נעמסט ארויס, סיי דו נעמסט ארויס בשוגג, סיי נעמסט ארויס במזיד, זאגט ר' מאיר, איז עס צוריק דיינס, און די גאנצע ביטול וואס דו האסט געמאכט איז גארנישט ווערט. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, ניין, במזיד אוסר, בשוגג אינו אוסר. אינו אוסר. טאמער דו האסט בשוגג, הייסט דער שמעון איז בטעות ארויסגעגאנגען פון זיין שטוב האט עפעס ארויסגענומען, מיט דעם ווייזט ער נישט אז ער וויל בעצם מבטל זיין, ער זאגט ער נישט, ער איז פשוט בטעות, ער האט זיך פארגעסן, ער האט זיך צוגעוואוינט די גאנצע צייט נעמט ארויס, דעמאלס זאג איך ווייסט וואס דיין ביטול איז ווייטער א גוטע ביטול, און דער ערשטער ראובן ער מעג טראגן. אבער טאמער איז געווען במזיד, דו ביסט ארויסגעגאנגען בדווקא, מיט דעם ווייזטו אז דו ווילסט מבטל זיין דעם גאנצן ביטול וואס דו האסט געמאכט, דו ביסט נישט מסכים מיט דעם, דו ווילסט עס אוועקגעבן, דעמאלס אסור, איז שוין אסור פאר יעדער איינעם צו טראגן דעם חצר. איז די גמרא יעצט מסביר, וואס האט עס א שייכות מיט אונזערע מחלוקת? זאגט די גמרא אזוי, מאי לאו בהא קמיפלגי, לכאורה די מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט רבי יהודה, אויף דעם קריגן זיי זיך. דמר סבר מבטלין וחוזרין ומבטלין. ר' מאיר וואס ער האט געהאלטן אז דארף סיי בשוגג סיי במזיד איז עס אסור, ווייל ער האלט מבטלין וחוזרין ומבטלין, אז וואס? ווען דו ביסט מבטל קענסטו שפעטער צוריק נעמען, אז דו קענסט עס שפעטער צוריק נעמען, פשט איז די גאנצע, אז דו האסט די אפשען פון עס צוריק נעמען שפעטער, איז פשט איז די גאנצע ביטול איז א שוואכע זאך, און ממילא פארשטיי איך, די מינוט וואס דו גייסט ארויס בשוגג, וואס פשט בשוגג איז לאמיר רופן אויך א שוואכע זאך, איז פשט איז אפילו אז דו נעמסט א שוואכע ביט, דו ווייזט מיט א שוואכן וועג אז דו ווילסט מבטל זיין, וויבאלד די גאנצע ביטול איז אזוי שוואך אז דו קענסט עס אפילו צוריק נעמען, די מינוט וואס דו גייסט ארויס אפילו בשוגג, נאך אלץ זאג איך אז די גאנצע זאך פאלט צוזאם. מה שאין כן ומר רבי יהודה סבר, רבי יהודה האלט אז וואס? אין מבטלין וחוזרין ומבטלין, און בעצם די ביטול איז א שטארקע זאך, מילא ווילאנג ס'איז נאר געווען א שוגג, פארשטיי איך זאגט רבי יהודה, בשוגג איז אינו אוסר, ווייל בעצם די ביטול איז א שטארקע זאך, ס'איז גענוג שטארק אפצוהאלטן פון א שוגג, מה שאין כן טאמער ס'איז א מזיד יענער גייט ארויס אינגאנצן און ווייזט קלאר בתוקף איך וויל מבטל זיין די ביטול וואס איך האב געמאכט, קוקט זיך קיינער נישט, אבער זאגט רבי יהודה וויבאלד די ביטול איז גענוג שטארק אז דו קענסט עס שפעטער נישט צוריק נעמען, אויב אזוי אויך איז די ביטול וואס דו האסט געמאכט און דו ביסט האסט מבטל געווען בשוגג ס'הייסט בטעות ארויסגענומען א זאך, לכאורה צוברעכט עס נישט די גאנצע זאך, מה שאין כן רבי מאיר געהאלטן ניין. אז די גאנצע ביטול איז אביסל ממש שוואכע זאכן, און מילא קענסטו עס אפילו צוריק נעמען, און מילא די מינוט דו מאכסט די שוואכסטע פעולה, אז דו גייסט ארויס בשוגג, איז פאלט צאם די גאנצע ביטול, און ממילא זאגט די גמרא לכאורה, רב וועט האלטן אזוי ווי ר' מאיר, און שמואל וועט האלטן אזוי ווי רבי יהודה. דאס איז רבי ר' מאיר מיט דעם וואס ער זאגט אז בשוגג איז עס אויכעט אסור, האלט ער אז ס'איז עכט, ס'איז אז אפילו בשוגג קענסטו מבטל זיין דעם ביטול, דאס ווייזט אז די גאנצע ביטול איז שוואך, אז ס'איז א שוואכע ביטול פשט איז קען איך עס געבן און איך קען עס שפעטער צוריק נעמען, מה שאין כן רבי יהודה געהאלטן ניין, די ביטול איז א שטארקע ביטול, און ממילא נאר ווען דו גייסט ארויס במזיד און דו ווייזט קלאר איך וויל מבטל זיין דעם ביטול דעמאלס פאלט עס צוזאם טאקע, אבער טאמער ס'איז נאר געווען בשוגג פאלט עס נישט צוזאם, און ממילא קומט דאך אויס אז ער וועט האלטן אין מבטלין וחוזרין ומבטלין, ווייל די ביטול איז א שטארקע זאך, א שטארקע זאך קען איך נישט צוריק נעמען. זאגט די גמרא אמר רב אחא בר תחליפא משמיה דרבא לא, ס'איז בכלל נישט קיין צוזאמשטעל, דכולי עלמא אין מבטלין וחוזרין ומבטלין, יעדער איינער האלט באמת אז אין מבטלין וחוזרין ומבטלין, יעדער איינער קען האלטן אז וואס, אזוי ווי שמואל זאגט אז אין מבטלין וחוזרין ומבטלין, און אויב אזוי פשט איז ס'איז א בעצם א שטארקע זאך, אויב אזוי פארוואס זאג איך, פארוואס זאגט ר' מאיר אז אפילו ווען דו ביסט נאר ארויסגעגאנגען בשוגג צעפאלט שוין די גאנצע די גאנצע ביטול וואס דו האסט געמאכט, והכא בקנסו שוגג אטו מזיד קמיפלגי, די מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט רבי יהודה איז פשוט געווען ווען א מענטש גייט ארויס בשוגג צו מען געבן א קנס, און די מפרשים זאגן קנס מיינט נישט קיין קנס נאר מען האט גוזר געווען כ'האב מורא אז וואס די מענטש וועט ארויסגיין בשוגג, און מיר זאגן אה זעסט, נישט געפערליך, גארנישט געשעט, די ביטול איז נאך אלץ א שטארקע ביטול, און דער ראובן קען ווייטער טראגן, און מען וועט מאכן די זעלבע זאך במזיד, מען וועט נישט כאפן אז ס'דא א חילוק, ווען ער איז ארויסגעגאנגען במזיד, דעמאלטס צעפאלט די גאנצע ביטול, ווען ער איז ארויסגעגאנגען בשוגג צעפאלט נישט די גאנצע ביטול, און ממילא זאגט ר' מאיר, וויבאלד כ'האב מורא דו וועסט נישט קענען מחלק זיין צווישן שוגג ארויסנעמען און מזיד ארויסנעמען, און ממילא די מינוט וואס די באלעבאס, דער שמעון נעמט עפעס ארויס צום חצר צעפאלט די גאנצע זאך, מה שאין כן מר סבר קנסו שוגג אטו מזיד דאס איז געווען ר' מאיר, און מר סבר רבי יהודה געהאלטן ניין לא קנסו שוגג אטו מזיד, און ממילא וויבאלד מ'האט נישט קונס געווען שוגג אטו מזיד, ממילא קען איך מחלק זיין, און ממילא זאג איך אז דווקא ווען ס'איז געווען א שוגג דעמאלס נישט קיין פראבלעם, און איך בין נישט גוזר אז וואס אז די מינוט ווען איך אז טאמער דו גייסט ארויס במזיד, מילא טאמער איז טאקע במזיד דעמאלס איז טאקע א פראבלעם, אבער טאמער ס'איז געווען בשוגג דעמאלס איז נישט קיין פראבלעם און איך האב נישט און איך מאך נישט די גזירה. מה שאין כן ר' מאיר געהאלטן, ר' מאיר געהאלטן סיי בשוגג סיי במזיד, איך האב מורא, ממילא דו וועסט נישט קענען מחלק זיין, נישט קענען דיפערענשן, ער איז ארויסגעגאנגען בשוגג, ער איז ארויסגעגאנגען במזיד, ממילא זאגט ער איז אייביג אסור. מה שאין כן רבי יהודה געהאלטן ניין, דווקא ווען ס'איז געווען במזיד דעמאלס אסר איך ווייל מיט דעם ווייזטו קלאר אז איך וויל מבטל זיין דעם ביטול, אבער למעשה טאמער ס'איז געווען בשוגג זאג איך אקעי האסט געמאכט א מיסטעיק נישט געפערליך, ווייל די ביטול וואס דו האסט געמאכט איז באמת'דיג א שטארקע ביטול, און ממילא זאגט די גמרא ווייטער, די מחלוקת צווישן רב און שמואל קענסט נישט זאגן אז דאס איז תולה אויף א מחלוקת תנאים.